Ihi, tin Qenɛaẓ neɣ tin Sɛiraq. Tamezwarut qqaren-as: sin lbizan kessen, taninna teqqaz-asen, lbaz yettṣeffir-asen. D acu-tt? D acu-tt? Tayuga, sefhem-iten-id, aṭas i yellan deg-s. Win asen-yettṣeffiren. Afellaḥ, akken a Lila. Izgaren ijebbden lmaɛun akked ufellaḥ yettṣeffir-asen. Seddaw teẓgi d lberquq, seddaw lberquq d lxinfes, seddaw lxinfes d lmeqli. Aya Farida. Allen, anzaren. Azwir-d qbel si teẓgi. Acebbub. Umbeɛd. Allen, anzaren, aqemmuc. Acu nniḍen? Ixuṣṣ yiwen. Akked uɛebbuḍ d lqeyyama tinna. Ala, acebbub, allen, anzaren, aqemmuc akked tɛebbuḍt. Taqejmurt m sebɛa tefla. Ini-ten-id akk. Acu-tt ssebɛa-agi yeflan? Imeẓẓuɣen. Allen. Anzaren. Aqemmuc. Ala, sebɛa ɣef 13. Atan a Farida, yelha ziɣ win tusa. Jedda Ɛkiki amɛawaj n tikli. Lmaɛun, akken tḥerceḍ. Taɛwint umi zzint tqecḍatin a Lila tikkelt-a. D allen akked tiqecḍatin d lecfa. Aya, ṣaḥ. Ha, tagi d tamecṭuḥt. Lɛinṣer seddaw weẓru, ṣṣfer yeddu. Akked? Anzaren d wexlul, ṣṣfer yeddu. Wanda ara t-id-inint wa, ayen. Ay, walant-tt snat, ddment-tt 10, yečča-tt yiwen. D tagella neɣ lmakla, aya. Ak, acu nniḍen, tagella, iḍudan 10, aqemmuc yečča-tt. Voilà. Mellel, herres, zeggaɣ, ḥelles, targa twehha, lebḥer yeṭṭes. I snat. Acu, yiwet ad t-id-tebdu, ad t-id-tkemmel akka. Ala, mellel. Tuɣmas, iles. Mellel, tuɣmas. Ala, mellel, herres, tuɣmas. Zeggaɣ, ḥelles. Targa twehha. Lebḥer yeṭṭes. Zziɣ-d i udrar, ufiɣ-d agersal. Akka. D ameẓẓuɣ yenṭeḍ qecrur. Ala. Tablaḍt ɣef teddun waman ur trekku. D winna Farida. Yezga yemzgur yerki. Izgaren imellalen qqnen s lebrug izeggaɣen. Akked weksum n tuɣmas. Tanemmirt a Lila. Uglan neɣ tuɣmas d weksum n wuglan. Leḥḥuɣ, leḥḥuɣ, mmi-s n wuday yesqumec-iyi. Ha? D asennan. D asennan. D asennan. Abrid qqaren-as leḥḥuɣ, leḥḥuɣ. Mmi-s n wuday ur t-qḍiɛeɣ. Win iɛeddan deffir-k iɣḍel-ik. Nadam, ad yaweḍ. Xdem neɣ qqim. Iɣḍel-ik, iɣḍel-ik. Tleḥḥu ur thedder. Tili. Yusa-d inebgi, ur nebni fell-as. Llufan mi ara d-ilal. Yettwali ur d-yenṭeq. D lemri. Afus-is deg ufus-inu. Nettat la thebber amadaɣ. Ala. Ala. Tin ccerṭ ad thebber amadaɣ. Taqabact afus-is deg ufus-inu, ṣṣut-is ar agemmaḍ. Cicu iɛelleq Lillu tikkelt-agi. Ah, d tageṭṭumt a Nura. Aha, dɣa Nura, aṭas iberdan, dɣa tuklaleḍ ciṭ n terzeft. Dɣa cfut fell-as. Iḥlalaḍen, iblalaḍen, I lɣaci tikkelt-a, sked tamurt ur wwiḍen. D idrimen. Ulac anda ur wwiḍen. Ihi Zayda, cfu ula d kemm tuklaleḍ ciṭ terziqt. Ruḥ, ad wen-d-rnuɣ kra i lɣaci. Iɛedda-d deg uxenduq, isbur abeḥnuq. D alaxert. Ala. Tura ad nruḥ ad neǧǧ wiyaḍ akken ad awin ciṭ terziqt. Ibedd di tizi, yessawel a zizi. Ur zmireɣ ara ad wen-fkeɣ akk tidet. Ur zmireɣ ara xir. Yiwen, yiwen, refdet-d. S leḥsab. Anta nniḍen akkenni? Tagermumt ur nesɛi iẓuran. Wa ad tt-id-yini Dani. Ad tettaḍsam akk, ur tebɣam ara ad tt-id-yini. Tagermumt ur nesɛi iẓuran, wi tt-yessnen? Anida-tt s teqbaylit? D tabururt. Akka. Izan, rnu-yas ẓẓa. Ḥaca-ken. Arǧu, arǧu. Lemmer ilaq ad refdem afus-nwen, ad tecfum ma fkiɣ tarzeft, yak, refdet afus-nwen. Lemmer mačči d adrar, ad waliɣ weltma. Aya, ihi, ur ssineɣ ara isem-im, cfu fell-am. Acḥal akka ssawḍeɣ? Rebɛa. Tagertilt-iw n nnḥas, ur tettruẓ, ur tettnefḍas. D acu-tt, d acu-tt? Igenni, Naṣir, ihi, cfu atan tesɛiḍ tarzeft tamecṭuḥt. D igenni, tagertilt-iw n nnḥas, ur tettruẓ, ur tettnefḍas. Tezger, ur tebzig. Atan ihi. Akka ihi, ad neḥbes da, imi mazal ciṭ ar s leɛqel ad d-nuɣal. Tanemmirt-nwen.